kali ini yang dibutuhkan adalah jamuran, pistol air, kedua jemuran, ketiga papannya berbeda-beda. Lalu guys, benda-benda yang kita butuhkan adalah pertama pistol air, kedua jemuran, yang ketiga papan, yang terakhir adalah gelas plastik ukuran apa saja. Yang bebas-bebas, papan juga bebas-bebas. Dadah guys. Begitu saja. Begitu saja. Jangan lupa beli pistol air. Minta